Lalu na ring Mipagkalaman ka, o Birhen Maria, migit karing sablang babai keti king yatu. Kapamilatan ning kakatas-katasan a Dios, pekakatas karin ne ing kekang lagyu, ban keta, ing kekang kapurian, e ya mina karing labi ding tau. O Nuan a Reyna ning Carmelo, saupan mu kung mibangun babo ding kasalanan ku't kakulangan, ban apanikuanan ku ing makapakirake king kaganapan ning grasya ning Dios. Pasalamatan da ka, o Birhen, Indu ning Carmelo, para king regalu ning kekang banal a eskapularyu, ing tanda ning kekang kopradya. O Indu, gawan mu kung karapat-dapat misulud kaniting sagradung tanda, at parating sanang panamdaman ing saup ning kekang panalangin king bie ku. Birhen, Indu ning Carmelo, ganakan mu ku. Akung makakonsagra keka, kapamilatan ning banal a eskapularyu, bibili ku ing kapanaligan ku keka. O bulaklak ning Carmelo, mabungang impun, kalinis-linisan a reyna, o Indung mamu, kapamilatan ding kekang panalangin, antabayanan mu ku karing kalungkutan niting bie, angga king alang anggang kaligayan king bie datang. Kanakung reyna at indu, pasalamatan da ka para karing regalu ing kekang eskapularyu. Magdili-dili at alang kasaup, e ku malyaring manalig ban apamatulan ke ing kekang anak i Jesus, at uli na nita, pagparalumpu kung payampun lalam ning kekang pamaningat. O Indu ning Bunduk Carmelo, pakiramdaman mu ing kanakung kayadwanan at saupan mu ku king oras ning panganib. O Reyna at Legua ning Carmelo, ing lugud mu at masabal, ila ding kanakung kapanenayan at tula keting yatu. Nung makananu king ding sinag ning aldo, ilang babie ku le karing sampaga, makanyan mu naman, king kekang lugud, ya ing babie sikanan at leguan king kanakung kaladua. Manatili ku sanang tapat king kekang anak, at isimpan mu king kekang lugud. O kaluguran kung Indu ning Carmelo, mananu na sanang ing lugud ku maging kawangis ne ning kekang lugud. Alang pasubali at e magpalya. Nuan ka, o Sagradong Birhen, uling king kekang sepupunan, dela me ing anak ning alang anggang Ibpa. Bendisyunan mu ku at ikabus king sablang marok. O mal a Indu ning Carmelo, potang datang na ing tauli kung oras, pamatulan mu ku't antabayanan, katman mu kung kapanaligan, at ika naman, o kalugud-lugud kung Indu, tanggapan me ing kaladua ku, at iyampang me king anak mung i Jesus. O Maria, kabanal-banalan a Indu ning Carmelo, ika ing santungan ku karing penandit ning kalungkutan at kaligaligan. Lunusan mu ku karing kanakung kapagsubukan at kasakitan. Pakiramdaman mu ing tangis ku king mitmung kapaglunusan, mamilatan ka para kanaku, arapan ning kekang anak, i Jesus. O kalugud-lugud a Birhen ning Carmelo, pasalamat ku king e masukad-sukad a kayapan mu kanaku. Pakiramdaman mu ing panalangin ku, at kaybat na niting pamaglakbe king bie keti sulip, ipakit me kanaku ing nuan a bunga ning atyan mu, i Jesus. O Indu masampat, o lubus malugud, o lubus mayubu, Birhen Maria. Amen. Birhen ning Del Carmen, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Mitipun tamu kaniting Miyerkules ning ka-15 Domingo ning karaniwan a panaun, kafiesta nang San Buenaventura, ka-9 nang aldo nobenang parangal king Birhen ning Del Carmen. Ing manimuna king kekatamung kapagmasusyan, i Reberendo Padre Arnie F. Serrano. Nobena king Indu ning Alang Anggang Saup. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning makapagmulang larawan, ban parangalan ta ya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan tamu pu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan na't pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu mekatapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami, king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Mariang alang dungis, tala ning unang mepili bayu ing pamaglalang. Magdalang tagumpe laban king marok ampon Maglaud ta pu. Panalangin ning nobena. Jesus, binie na ka kekami, ban maging indu mi, ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekeng anak, ngening aduan mi ing kekeng saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampon kapagsubukan. Paminsan-minsan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring agyang atyu keti makipagnobena, pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong mag-ingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya nang kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananung ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana't pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban aluguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ikami ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampon kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampong karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la, manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ni Santo Papa Leo ka-14, ding obispo, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyun king pamagpari at bie relihiyosu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, abalu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni pu, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu. At king aldo pung iti, gaganakan tayang metung a obispo at doktor o matinakan ning banal a kapulungan ning Santa Iglesia, i San Buenaventura. Metung ya pu kareng orden ning Franciscano. Mibie-bie mga year 1200s. Ban kanita bie tayung matampang a pagmasusyan iting banal a Eukaristia, minanta tala at sisian pa ngeni ring kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginung Jesus, dinatang ka ban pakikasundu mu kami king metung at metung at king Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, pakayapan mu ing sugat ning pamikasala at pamisagsagan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, mamilatan ka para kekami king Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, mananasalang ikeng magmasusi king kapiestan nang San Buenaventura, parati keng makinabang king kayang kabiasnan, at makatuki king alimbawa ning kayang lugud. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, gamitan ke ing Asiria anting palu-palu ban parusan ke itang kamuan ku. Tuburan ke ing Asiria ban lusuban ne ing bansang alang takut kanaku, ding taung pepasari king mua ku. Tuburan ke ban manyamsam, manako at ban dakurakan na la ring tau anting dinat king dalan. E makanyan ing isipan na at e makanyan ing kapagnasan na. Atin yang sariling babalakan a mabagsik ing ari na ning Asiria, makasadya yang manyirang dakal a bansa. Mapagmaragul ya ing ari na ning Asiria, ngana, aku mu ing makidapat kanyan. Masikan ku, biasa at mautak. Leko ku la ring angganan a mamilatan karing bansa at simsam ku ing sablang pibandian a tinipun da. Mengari kung toro a mengadamusak karing taung manuknangan karin. Mengari lang pugad manuk ding bansa na ning yatu at kinua ku ing pibandian a tinipun da kalupa ning pamangua karing ebun a makatipun. Ala mang pakpak a dinan ipakpak, bana kung pamatakutan. Alang asbuk a ginaga, ban mitakutan ku mu sa. Dapot nganang migsalita ning Ginu, maygit ya pa wari ing palakul kesa king gagamit keya. Maygit ya pa wari ing lagari kesa king gamat a tatalan keya. Aliwa ing palu-palu ing mitatas king tau, ing tau ya ing mitatas king palu-palu. Padala yang sakit ing Ginung mayupaya, ban parusan na la ring tanam nang anting masanting a pamikakatawan. Sakit lang alang patugut, milalablab king katawan da. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu, e na la painggulutan ding keyang memalen. Ing Ginu, e na la painggulutan ding keyang memalen. O Ginu, ding kekang memalen, karela lang lilipulan, at ding kekang pinili, karela lang alipitan. ding mebalu ampon dayuan, pamaten da la, pati na ring anak a mengulilang tata. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Karelang sasabian, ing Ginu e na naman akakit ing kekatang daraptan. Ing Dios ning Israel iti e na apapansin. O balen ku, bakit mapurul ka isip? Mangmang, kapilan ka pa mabiasa? Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Ing Dios ya ing makigawa king balugbug at mata. Balayuga lang e ya makaramdam at manakit? Sasabian na no ring bansa, e no wari parusan? Ya ing talaturu ring sablang tau, ya wari ing alang balu? Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Ing Ginu e no painggulutan ding keyang memalen, milakwan ding taung keyang pakamalan. Ing e pamangabiran, magbalik karing piyukuman, at ing taung makatuliran, karela yang igalang. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Nuan ka, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Ing Ginu mantabi kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana migsalita, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka, uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalinu. Wa, Ibpa, uling iti ing sarili mung tula at kaburian. Ing sabla, binie na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak nune mu ing Ibpa. At alang makakilala king Ibpa nune mu ing Anak. At detang birian ning Anak makakilala kaya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. O Kristo. Gandang morning. Lalu reng madre, ne, Kapampangan tamu. O, nang biasa kung magmaneho kasi niya, biasa kung magkambyu. So, lalu Kapampangan. E pu balu nung e pala isipan kekayu ini sinabi ning Apung Ginu, ngana, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka, uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalinu. O, atin na naman mu pepakilala karing mangabiasa at matalinu. E di, e na intindian Sister Rose kanina, kasi biasa i Sister Rose. O. Lalu na i Madam Malamarina, teacher ya, educated ya. O di, serado nya naman ing Apung Ginu ing dapat abalu kaya. O. Nya metung ya pang palaisipan ini, e, itang reng educated and intelligent. O, sara na naman mu ning Apung, o, e no buring mabiasa. O, e no buring mibuklat kaisipan. At ini pu ekspresyon ya mu ning spiritual pride. Metung ya mung paralan, lengguwaheng ginamit na ning Apung Ginu para ipabalu kareng tuturuanan na, ing metung a balakid para aintindian ding turu at alimbawa na. Pota kasing biasa ka, feeling mu, pekamagaling na kaya, nakabisang makiramdam ka neng aliwa, unahan mu na lang, balu ku na yan. Itang makanyan, o mas biasa ku pa karin. Bali pa, bali ning insidente ngeni, ing Apung Ginu tuturu ya king Samaria, or itang before nini, at itang kakondenan ne pa ing Corazin ampo ing Bethsaida, ne, mua ya, e. Ne, kasi dakal ya tiru karela, pero falling on deaf ears, ne, dinub keta, linwal keta sumangit. At kabilang no keni reng Pariseo ampong eskriba, a feeling da, siguru, anak yang karpintero i Jesus, feeling da mas magaling la at biasa kesa kaya. Nya saradu la isip. Saradu la isip. At siguru kekatamu makanyan, ing pisasabian kasalpantayanan, e makasanali keng mung buntuk. At ya naman ketang usaping pilubluban at pusu. Nya ginamit no ning Apung Ginu keni reng anak a malati, ne, nanggang e ko mayap kareng musmus karin, biklat ing sikretu ning kayarian banua. Kasi ginamit neng larawan ing anak. Kasi ing anak very open ya. At saka itang, lalu na nung ika ing pengari ka, anak yang malati ing anak mu, agad yang tutuki ing anak. Normally, tutuki yang agad ing anak. Maniwala yang agad ing anak kang inda na. Bisan makabuklat ya pusu, para nung nanu mang sabian mu kaya, tanggapan na. So, dahil pin pu childlike kita. Nya, maulaga mu naman tang attitude a ita, keng relasyon tamu keng Apung Ginu. E ta makipagdebate kaya, e ta makipagsingkabiasa kaya. Kalupa ning anak balu na, mas balu na ning, o, e na question king anak, ing sasabian nang ima na, maniwala ne at magtiwala. E metung a discussion ita para king anak. So, makanyan mu naman para pangaras king Apung Ginu. Ing aintindian taya ing Apung Ginu keng usaping pusu. Nya ini, kekatamu, ne, metung yang paganaka na e uling ning magaling tamu, biasa tamu, edukadu tamu, balu ta na ngan. Ali, dakal ta pa e balu. At para dakal ta pa balu, kailangan buklat taya ing pusu at pilubluban tamu king Apung Ginu. Dapat ing buri kung kaduang pansinan yu keni, actually, taping before na nini, ing Apung Ginu, balamu dapat disappointed ya kasi naman makiramdam deng pakisabian, "Timu ikami, potang manal kami, ninu kayang makiramdam kekami?" Pota karas da pisamban, matudtud la mu. Mayap pang megdala lang ulunan. Ne? O kaya, pasadya keng ulunan i Myung, bakit retang akakit na, makalunus na ko marigu nung e ko makatudtud masalese. Ne? Bakit presku kayu at kalual yu pisamban, kaybat misa, mahuli kayung, "Ay, kanyaman, ipatudtud ku masalese," nga mu. Ano, nya, o ita, miras ta keta pisabian nita. Kareng matudtud, ne. Nya, ini ing Apung Ginu. Agyang ya rigu, kabiasnan na nang manaral, kasanting na mamie alimbawa, pero e naman e kanang tiruanan na mekiramdam at tinggap ing aral na. Pero makanyan man, e ya pesira lub. Ikit na ing brighter side. E naman e gana-gana e makiramdam. Makiramdam la retang kalupa nang bunsu. Ay, bunsu yan, bunsu yan, bunsu yan. 82 years old, o. Makiramdam. Bunsulin ya. Ikit na, itang brighter side. Deng apostol na, deng manasan, deng kalulu, ilang dudumugan de, bang ilang makiramdam kaya, deng makasalanan. At kekatamu naman pu makanyan, e. Potang feeling tamu, balamu e ta na mararamdam o kaya e ta mapapansin. Let us look at the brighter side. O kaya atin tang pagdalanan, magkasakit tamu, there is always a brighter side. At ining magaling king Apung Ginu. Ne? Kasi patse me linawe ita, kumayna ka lub. Mina ka lub, baka milako ka kumpiyansa keng sarili, at nung atin kang buring gawan, baka tuknangan mu ne, magtampu na ka. Anya, we have to look always at the brighter side. Bang katamu, we can keep on going keng bie tamu, at mayampat ing mayap a dapat sana gawa tamu. E mayampat ita. Uling balu, atin ta pang akakit na we are still in the right direction. Nya, ini pu ing pigunaman tamu, ne? So, mumunan dili ing spiritual pride, ing too much, ano, kabiasnan, makaampat king panyulung ning kasalpantayanan tamu. At ing kadua, ing always looking at the brighter side king bie tamu. Agyang balamu ating disappointments, ampo pang kabiguan, ne? So, let us always look na atin pa ring masanting manalyari. And let us be inspired with this and we go on with our life. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting kapagmasusyan, katmuan na ke sana ning kekang Espiritu king mismung sala ning kasalpantayanan, a saslag king turu nang San Buenaventura. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. Keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Itas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king banal a kapulungan mu iting piestang parangal kang San Buenaventura. Agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie. Tuturu mu kami kapamilatan ning kayang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing kayang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Ing kekang ligaya. Hosana, Hosana, ing kapagkaskan na. Hosana. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanyawad mi, itubud me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa, kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape at pepasalamat, at pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinwang iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo, mete. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan na nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing Papa mi, at i Florentino, ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ning Nuan a Apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king amanu ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. Mikakapatad, masyatang ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Ini ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan na tamung kimbiran na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin a kapasalamatan. Itamu ngan pu. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ing Ibpa, king iya ampon ika, mika metung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu ning sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at dang keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagun ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan ming Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning kayang lugud. Ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie. Pasalamatan da ka Ginu, ing binie me kekaming mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning kayang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba, king kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabing dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Amen. Panalangin para karing masakit. Itamu ngan pu. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kinan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing detasang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit. Akilala king makabilang la karing mepili. Aausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babayu mu kami kapamilatan ning pamangan banua. Mananu sanang manatili yang talaturu mi at alimbawa i San Buenaventura, at manatili na ke man sanang pasalamat para king sablang kalam a tinggap mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. Keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, inya ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. At dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan. Deta